His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandirani abale anga okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 20 June 2022. Mawu athu amene tikuwasinkhasinkha, tikuona zotsatira za kusamvera malamulo a Mulungu. Mwa njira ina tinene kuti tchimo limazunza polichita. Mawu athu amene tikuwasinkhasinkha, mawu athu oyamba akuchokera 2 Mafumu chapter 17 ndime ya 5 mpaka 8, kudzapitiliza ndime ya 13 mpaka 15, kudzawerenganso ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Mercy Makhoza kuchokera ku St Peter Claver Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, Mateyu chapter 7, kuyamba ndime 1 kalekeza ndime ya 5. Akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Clement Mulole kuchokera ku St Peter Claver Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. 2 Mafumu mutu 17, kuyamba kuwerenga ndime ya 5 kulekezera 8, kuzapitirira ndime ya 13 kulekezera 15, kuzapitirira ndime ya 18. Nthawi yomweyo Salimanezere, mfumu ya ku Asiriya, adathira nkhondo dziko la Israeli nakafika ku Samariya, nkukauzinga mzindawo ndi zithando za nkhondo zaka zitatu. Chaka chachisanu ndi chinayi cha ufumu wa Hoseya, mfumu ya ku Asiriya idagonjetsa Samariya, ndipo idatenga Aisraeli kuwachotsa kwawo kupita nawo ku Asiriya. Idawakhazika ena ku mzinda wa Hala, ena kufupi ndi mtsinje wa Habori m'dera la Gozani, ndipo enanso ku mizinda ya Amedi. Zimenezo zidaoneka chifukwa Aisraeliwo adachimwira Chauta Mulungu wao, amene adawatulutsa ku dziko la Ejipito, kuwachotsa m'manja mwa Farao mfumu ya ku Ejipito. Aisraeliwo ankapembedza milungu ina, ndipo ankayenda motsata miyambo ya anthu a mitundu ina amene Chauta adawapirikitsa pamene ankafika Aisraeli. Ankatsatanso miyambo yachilendo imene mafumu ena a Israeli anali atayiyambitsa. Monsemo Chauta adatuma amithenga ndi aneneri ake ku Israeli ndi ku Yuda, okalalika kuti, Musinthe makhalidwe anu auchimo, ndipo mumvere malamulo anga amene ndidawapereka kwa makolo anu kudzera mwa aneneri atumiki anga. Koma anthuwo sankamva, anali ouma mitu monga momwe analiri makolo ao, amene sadakhulupirire Chauta Mulungu wao. Iwowo adanyoza malamulo a Chauta ndi chipangano cha Chauta chimene Iye adachita ndi makolo ao. Adanyozanso zochenjeza za Chauta. Adatsata milungu yachabechabe, ndipo iwo omwe adasanduka achabechabe. Ankatsata zitsanzo za anthu a mitundu ina okhala nawo pafupi, ngakhale Chauta anali atalamula kuti asamachite mofanana ndi mitundu imeneyo. Nchifukwa chake Chauta adakwiya nawo kwambiri Aisraeli, ndipo adawachotsa osafuna kuwaonanso. Palibe ndi mmodzi yemwe amene adasalako, kupatula a fuko la Yuda okha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 7 kuyamba ndime ya 1 kulekeza 5. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Musamaweruza anthu ena kuti ndi olakwa, kuopa kuti Mulungu angakuweruzeni. Mmene inu mumaweruzira ena, ndi momwenso Mulungu adzakuweruzirani inuyo. Ndipo muyeso womwe mumagwiritsa ntchito poweruza ena, Mulungu adzagwiritsa ntchito womwewo pokuweruzani inu. Umaoneranji kachitsotso kamene kali m'maso mwa mnzako, koma osaganizako za chimtengo chimene chili m'maso mwako momwe? Ungamuuze bwanji m'bale wako kuti, Taima ntakuchotsa kachitsotso kali m'maso mwakoka, pamene m'maso mwako momwe muli chimtengo? Iwe wachiphamaso, yamba wachotsa chimtengo m'maso mwako, pamenepo ndiye udzatha kupenya bwino nkuchotsa kachitsotso kamene kali m'maso mwa m'bale wako. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, tikuona zotsatira za kusamvera malamulo a Mulungu. Ndipo ngati munthu samvera malamulo a Mulungu, kawirikawiri, nthawi zambiri amatha kulowa m'mavuto osiyanasiyana. Nthawi zambiri inu ndi ine timati tikavutika timachuluka zoyankhula, sitimayamba tayang'ana moyo wathu kuti kodi malamulo a Mulungu tikuwatsata? Tawatsata? Mwachitsanzo nthawi zina anthu amene ali m'banja, amayi akamavutika amati ayi zonsezitu ndi amuna anga. Nawonso abambo a akazi anga. Akakhala anzathu amene ali pa ntchito mumamva kuti ah kuntchitoku majelasi, anthu sazifunira zabwino, eh kungoti abwana anga ndi ovuta. Bizinesi ngati siikuyenda, ah kuli chitaka, anthu okawa. Komanso ngati matenda ndi mavuto ena akuchuluka pamudzi, pakhomo, mthupi, timati ah asataniki, ayi afiti andilodza. Nthawi zambiri timathamanga kuyang'ana amene achititsa zimenezi, komatu timayiwala kuyang'ana moyo wathu kuti kodi malamulo a Mulungu tikuwasunga, tikuwatsata? Mawu athu oyamba amene tawerenga lero amene achokera m'buku la Mafumu tikumva za moyo wa Aisraeli kuti nthawi ina pamene Hoseya anali mfumu ya Aisraeli zikumveka kuti mfumu ya ku Asiriya idakathira nkhondo dziko la Israel. Ndipo chotsatira chake Aisraeli anatengedwa kupita ku ukapolo, anakayikidwa m'malo osiyanasiyana m'mizinda yosiyanasiyana. Ukapolo kumeneku anachoka m'dziko mwawo. Tamva kuti izi zidachitika chifukwa iwo sadatsate malamulo amene Mulungu adawapatsa, sadamvere ayi. Adachimwira Chauta. Chauta adawapatsa aneneri osiyanasiyana kuwalangiza, kuwaphunzitsa, koma iwotu sadamvere, sadatsatire. Nchifukwa chake mfumu ya ku Asiriya idakwanitsa kubwera kudzathira nkhondo dziko la Israel, kugonjetsa Samariya ndi kutenga anthu ake kupita nawo ku ukapolo. Tikuona kuti kulephera kwa anthu kumvera ndi kutsatira malamulo kudawapangitsa kuti akhale pa mavuto ochuluka. Nchifukwa chake tunena kuti nthawi zambiri pamene ife tikuvutika, tikuzunzika, tiyeneratu kuyamba kaye taona kuti kodi malamulo a Mulungu tikuwasunga? Kodi malamulo a Mulungu tikuwatsata? Tikaona pamenepo tidzatha kukwanitsa bwino kudziwa kuti kodi nchiyani tsopano. Mwachitsanzo, Aisraeli adalowa m'mavuto ochuluka iwowa chifukwa kuti adakanika tikuti kumvera malamulo a Mulungu. Kapena kuti mwana makamaka ngati mwana akuvuta monga mmene zikukhalira masiku ano kuti ana ambiri tikumatchula kuti anawa akuvuta. Ana osamva ana masiku ano. Funso limene tingayambe kuzifunsa ife eni likuyenera kukhala loti, Kodi ifeyo mwanayi tinamulera bwino? Sitidamulerere pachilolo? Sitidamulere mopulikira? Chifukwa nthawi zambiri ngati mwana sakuchita bwino amakhala kuti makolo sadamphunzitse bwino, sadamulangize bwino. Inde tikuvomera kuti kunjakunso kuli zija timati peer pressure, zotsatira, zongotsatiratsatira, kukhala influenced ndi zina ndi zina. Koma nthawi zambirinso amakhala kuti makolo adalephera udindo wawo, sadamusamale bwino mwana uja. Pena pamene bizinesi yathu sikuyenda, tikupanga bizinesi, kupanga zosiyanasiyana, kapena ndalama sikukhazikika m'nyumba, tisanafike kuyamba kunena kuti akutikawa anthu, satanic ndi zina zotero, tiyeni inu ndine tiyambe taona moyo wathu. Kodi zachikhumi timazitsata? Chifukwa tikawerenga mawu aja ochokera pa Malaki, timamva kuti, Mundiyese tsono, ndipo ine ndidzaletsa tizilombo timene timadya mbewu zanu, makamakatu mukapereka chakhumi. Tizilombo tosiyanasiyana tikudya mbewu zathu. Mbewu zimenezi ndi ana athu. Mbewu zimenezi ndi matupi athu. Mbewu zimenezi ndi chuma chathu. Tsono pamene tikuona zinthu zimene zikuonongeka, chuma chathu, ana athu, moyo wawo, ngakhale banja lathu silikuyenda bwino, tiyeni tiyambe taona kuti kodi inuyo ndi ine malamulo a Mulungu tikuwatsata? Tikuwasunga? Tikawamvera, tikawatsata malamulo a Mulungu, akuti Ambuye Chauta adzatiteteza. Ambuye Chauta adzaletsa tizilombo timene timadya mbewu zathu. Tisamataye nthawi ndi kumaganiza kuti anzathu ndi amene akutichitira zoipa. Ichi nchifukwa chake mu uthenga wathu wabwino wa lero Ambuye Yesu akunena kuti musamaweruze anzanu kuti ndi olakwa. Ambuye Yesu akudziwa kuti nthawi zambiri ifeyo tikhoza kupereka chilango, tikhoza kupereka chilango kapena kupereka maganizo olakwika. Tikhoza kupeza chiganizo cholakwika kuti anzathu ndi amene akutichitira zoipa pamene si anzathuwo. Makamakatu nthawi zina kwa ife amene timakonda za chising'angazi, Tikamavutika timathamangira kumeneko ndipo timakauzidwa kuti akutichitira izi ndi akuti akuti aneba athu aja. Ifeyo timazamvera zimene zija, chotsatira chake timakhala pachidani ndi anzathu amene tikungowaganizira chabe kuti akutichitira zoipa. Titaona moyo wathu tidzapeza kuti sizili choncho ayi. Tizaona kuti pena ndi pena talephera kutsatira malamulo a Mulungu. Tsono Ambuye Yesu pofuna kutichenjeza kuti tisaganizire anzathu zoipa, tisawachitirenso anzathu zoipa, Ambuye Yesu akunena kuti musamaweruze anzanu kuopa kuti inu mungazaweruzidwe. Umaoneranji kachitsotso kamene kali m'maso mwa mnzako kukanika kuona chimtengo chimene chili m'maso mwako? Kuti nthawi zambiri timaona khalidwe loipa la anzathu, timalepheratu kuona khalidwe lathu loipa. Nthawi zina anthu amene ali pa banja umamva amayi, ayi ine amuna anga sakundikonda, eyi ine akazi anga sakundikonda, eyi olo hug olo ayi. Mwinanso ena kumasilira kuti ine ayi sanayambe andipsopsonapo. Inuyo simumazisamala. Akupasani bwanji kiss imanunkha mkamwa, simusamala mkamwa mwanu. Nthawi zina umaona ena kuti savala bwino, savala mozilemekeza ngakhale akamayenda. Kuona kukhwapa sakusamalirako kuli chitsitsi amati tsitsi limene limapangitsa kuti munthu azitulutsa fungo. Kodi munthu akukondani bwanji? Choncho tiyenera kuzisamala ndi kuona kuti tikuchita bwino kuti anthu atikonde, anzathu apabanja atichitire zosiyanasiyana zimene ifeyo tikuziganizira. Nchifukwa chake lero tunena kuti nthawi zambiri timavutika chifukwa cha makhalidwe athu. Anzathu amene inu muli m'banja mumatha kunena kuti ayi amuna anga sakhala pakhomo, ayi akazi anga kulongolola, amuna anga sakhala pakhomo. Nthawi zambiri kuyang'ana muzaona kuti kulongolola amayi mumalongolola kwambiri, simuyankhula bwino. Mukafuna kuwayankhula abambo mmayankhula pali ana mawunso osakhala bwino. Ndi abambo anapanga chisankho chomabwera pakhomo mochedwa. Chimene chawachititsa ndi kusayankhula bwino kwathu. Koma ife timati ayi sapezeka pakhomo nthawi zambiri. Nawonso abambo amayankhulanso akazi anga kulongolola. Abambo nthawi zonse akubwera ataledzera. Kumangonunkha mowa, kumangoyankhula zopanda pake. Kodi mkazi asayankhule, asadandaule? Chotsatira chake timaona ngati mkazi uja akulongolola, mkazi uja ndi wolongolola. Tiyeni tiziyamba kaye taona moyo wathu, Tisanayambe taona mavuto amene ali mmoyo wa anzathu. Tikaterotu inu ndi ine tidzakhala moyo wabwino, moyo wokondwa. Tikakhala ife ansembe tisamadandaule kuti akhristu sakukonda kupemphera. Tisangofikira kuti akhristu akukonda kupemphera. Kodi ife ansembe tikukonda kupemphera? Kodi akhristu taphunzitsa za kupempherako? Titaona bwino tidzapeza kuti pena ndi pena timakhala kuti talepheranso kumbali yathu. Ifo talephera kumbali yathu, anzathu akhristu onso nthawi zina amapezeka kuti akulephera pa zinthu zina. Choncho timakhala tikuvutika chifukwa chakulephera kwathu pena ndi pena. Nchifukwa chake tsiku la lero tiyeni tipemphe Mulungu kuti atithandize kuona moyo wathu tisanaone anzathu kuti akulephera, chifukwa kulephera kwathu nthawi zina kumatha kumaonekeranso mwa anthu ena. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing. In